Witam Was. Witam, witam. Witamy bardzo serdecznie wszystkich, całą rodzinkę duchową. Zapraszamy na bajki z mchu i paproci. Wszystkie postacie bajkowe Was witają i przygotowaliśmy soczek z gumi jagód, do czego również zachęcam każdego. No dzisiaj chciałam Wam bardzo optymistyczne wieści przekazać. Zobaczycie zresztą sami, ale na początek rozruch, że tak powiem. Na wesoło. Pełny luz. Przychodzi para staruszków do lekarza. Mąż wchodzi do gabinetu. Panie doktorze, w nocy jak wstałem do łazienki, to jak wchodziłem, światło się samo zapaliło, a jak wychodziłem, samo zgasło. Niestety, ale nic z tym nie mogę zrobić. Po czym wychodzi lekarz na poczekalnię i mówi do żony. Pani mąż mówi, że w nocy w łazience samo światło mu się zapaliło i samo zgasło. No niech pan nie mówi, że znowu mi do lodówki naszczał. Sorry za wyraz, ale tam było tak w kawale. Teraz będzie długi, ale zobaczycie, jaki będzie. Pani przedszkolanka pomaga małemu Jasiowi założyć wysokie zimowe buty. Szarpią się, męczą, ciągną. Jest, weszły. Spoceni siedzą na podłodze, a Jasio mówi. Ale założyliśmy butki odwrotnie. Pani patrzy, faktycznie, lewy na prawy. No to je ściągają, mordują się, sapią. Zeszły. Wciągają je znowu, sapią, ciągną, nie chcą wejść. Weszły. Pani siedzi, dyszy, a Jasio mówi. Ale to nie moje buciki. Pani ugryzła się w język. Znowu się szarpią z butami. Zeszły. Na to Jasio. To buciki mojego brata i mama kazała mi je nosić. Pani zacisnęła ręce mocno na szafce, odczekała, aż się przestaną trząść. Przełknęła ślinę i znowu pomaga wciągać buty. Tarmoszą się, wciągają, silą się, weszły. No dobrze, mówi pani, a gdzie są twoje rękawiczki? Schowałem w bucikach, żeby nie zgubić. A wiesz o tym, że każda kobieta, która jeździ samochodem, jest boginią. Bo pasażerowie się modlą podczas jazdy, a przechodnie się żegnają. Albo uciekają. U nas dużo kobiet jeździ autobusami w Gliwicach, zauważyłem. No, też zauważyłem. Tu też jest pan. Jak ja uprzejmy, nawet światłami mrygają, jak im puszczam. Nie puszczasz, no wymusiła ci. On co zaraz zalety a ja musiałam wrzeszczeć. Uważaj! Ona mnie wymusiła, ja myślę, że ona mnie puściła. Nie, wymusiła cię. Ojej. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć i przedstawić materac nawierzchniowy Trines Duo. My go już mamy zresztą dłuższy czas. 3 lata. I nic mu się jeszcze nie dzieje. Nic mu się nie stało. To materac na wersalkę lub kanapę, a gdy nawierzchnia jest twarda.
Budowa materaca nawierzchniowego Trines Duo wykorzystana jest podobnie jak materace serii Gold, Visco Gold. Z boku jest wszyta siatka 3D Trines, która zapewnia cyrkulację i wentylację wypełnienia. Jak kładziesz się, to zużyte powietrze jest wypychane na zewnątrz. To nowe, świeże powietrze jest zasysane do środka. Dzięki temu zawsze ten materac w środku jest suchy. W pokrowcu zainstalowany jest zamek rozdzielczy, dzięki czemu możesz wyprać tylko część, na przykład po infekcjach, grypach czy przeziębieniach z czysto higienicznych powodów, oraz możesz pokrowiec wyprać w całości w 60 stopniach. Wypełnienie to ekskluzywna pianka termoelastyczna Trines o grubości 4 cm. Zapewnia ona Tobie optymalne i idealne podparcie kręgosłupa. Twoje biodra i ramiona idealnie się wtapiają. Są to tak zwane inteligentne piany, które kopiują kształt Twojego ciała, wagę i temperaturę, utrzymując stałą 36,6, 36,7. Jeśli położysz się, Twoje ramiona, biodra wtopią się w materac, ale cały kręgosłup będzie idealnie podparty, a odczucie dla każdego z Was będzie średnio twarde. Dla każdego z Was odczucie będzie maksymalnie komfortowe, tak jakbyście zawieszeni byli na chmurce albo uzyskacie idealną stabilność i podparcie swojego kręgosłupa. Dzięki mobilności materaca możesz go zwinąć i umieścić w swoim pojemniku na pościel w szafie lub zabrać na wycieczkę. Jeśli dużo podróżujesz, a Twoja praca wymaga częstej zmiany lokalizacji, to żeby nie szokować Twojego kręgosłupa i nie narażać się na różnego rodzaju bóle związane z nieodpowiednim spaniem, zabierasz ze sobą materac nawierzchniowy Trines, kładziesz na podłożu, na którym obecnie śpisz i masz dokładnie ten sam najwyższy komfort, który uzyskujesz u siebie w domu. Na pokrowiec otrzymujesz 24 miesiące gwarancji, a na wypełnienie aż 10 lat. Więc jeżeli chcesz produktu o najwyższym komforcie i parametrach, to ten materac jest idealny. No. Zgadza się, wszystko się zgadza. Nie tylko te nawierzchniowe, mają i te grube materace. Ty je zresztą masz, nie? Bo my ich nie mamy, to nie mogę nic na ten temat powiedzieć, no ale ty masz, to możesz się wypowiedzieć. Bardzo fajnie się powiecie tak. No, jest bardzo no, nie mają w takich hotelach czegoś takiego. Bardzo cię przerywa. No właśnie chyba tak. Coś się zawiesiło pewnie. No Lepiej? Na pewno jest lepszy komfort, jak jest na przykład duży materac i jeszcze ten nawierzchniowy. No to już jest całkiem komfort, nie? No ja wtedy cię mógł posłuchać i ten gruby wziąć też. No, mogłeś. No, to jest, Ale się fajnie na nim śpi, ale na tym grubym to by dopiero było No super, jeszcze lepiej nie? by było, no. Ale tak już i tak nie czujesz tego składania od wekselki, ani nie czujesz tam, jak jakieś guziki są, czy wiadomo, takie wpychane do wekselki albo coś, no tego nie czujesz, nie? My na tym nawierzchniowym, no to zawsze go zabieramy ze sobą, nie? Nawet czy w aucie, jak często jakby spali, no to zawsze w aucie był problem, nie? Się brało różne kombinacje, jakieś maty, nie maty, pompowane. Nie szło spać, nie szło spać. Odkąd teraz tego wkładam w bagażnik, cyk, spanie nie z tej ziemi, naprawdę śpi się komfortowo w aucie, super, nie? Także nawierzchniowy fajny jest, bo można zabierać go ze sobą. Na ten duży, no to tu zostaje, no bo tego to już nie za bardzo wziąć ze sobą. Bo go nie zwiniesz tak, nie? No. Idzie i szłoby go zwinąć, ale no to byś się musiał mocno nasiłować, nie? Ten mały zwiniesz, no i tam w Holandii jakby byli, no to spali na podłodze betonowej, tylko na tym nawierzchniowym. Normalnie fajnie się spało. Pomimo, że to był beton pod spodem, nie? Na samym tym. Także no różnica jest ogromna. Nie?
Fajne są te materace. Jakby was interesował taki materac, to na pewno nie pożałujecie, bo już wielu z was ma. To sobie zerknijcie w opis, tam znajdziecie linki do nich. I teraz jeszcze macie konkurs tutaj, który cały czas trwa i wpisać sobie wtedy w uwagach do zamówienia konkurs szamanem i do 30 marca koniecznie zostawić nam jakiś fajny komentarz na temat produktu, który zakupiliście. Nie musi to być materac, może to być co innego, na przykład poduszka czy absorber i tak dalej. A my już 30 marca kogoś z was będziemy wybierać, kto dostanie bon na 12 000 złotych do tego sklepu i będzie mógł tam sobie kupić, co będzie chciał w tym sklepie za ten bon. Tak, dzisiaj przekażę informację od Izabeli. To jest tarot by Izabela. Nie kierować się, że to jest tarot, bo ja sprawdzałam i później jak się okazało, sama Izabela powiedziała, że to są tylko rekwizyty. Dostaje takie przekazy i tak dalej, że widzi, nie? No już nie będę więcej mówić, bo ja to mam zapisane i już podkreślam, co się już spełniło, bo jest napisane, że się może spełnić, ale nie musi. To się może wydarzyć. I ja to zapisałam, przecież jak w Ameryce raz powiedziała, będzie wielki wybuch, no to tak się stało. I ja czytałam, ja mówię, o kurczę, duży wybuch. I ja mówię, ciekawe, czy w tej części. I Gerard mówi, wpisz w Google, w której to jest części. Bach, wszystko się spełniło. To jest... Dużo rzeczy się spełniło. I przez to wam to podaję, bo to jest takie wiarygodne dla mnie. Nawet tym samolotem coś tam było, też się spełniło. No. I to tu jest teraz odczyt z kryształowej kuli lapis lazuli. Kuli. Odczyt z lazurowej kury. To nie fajno te. Mamie się już język plącze. No. I teraz będę mówiła tutaj słowami autorki, żeby coś nie przekręcić. Kiedy odczytuję wiadomości z kryształowych kul, nie koncentruję się na żadnym konkretnym temacie. Po prostu koncentruję się na krysztale, żeby zobaczyć, czy ma jakieś przesłanie dla nas wszystkich. Lapis lazuli to jeden z najstarszych, nieprzezroczystych kamieni szlachetnych w historii. Ma ponad 6500 lat. Ten bogato niebieski kamień zawiera maleńkie drobinki miki, niczym nocne niebo pełne gwiazd. Jego najbardziej znane źródło znajduje się głęboko w górach współczesnego Afganistanu. Dwuczęściowa nazwa tego kamienia pochodzi z dwóch różnych kultur. Lapis to łacińskie słowo oznaczające kamień, w cudzysłowie. Natomiast lazuli pochodzi od perskiego słowa lazurwar, co oznacza niebieski, w cudzysłowie. Nie jest pierwiastkiem ani minerałem. To skała zawierająca wiele minerałów. Lazuryt, diopsyt, kalcyt, pit i inne. Sumerowie wierzyli, że duch ich bogów mieszka w kamieniu, podczas gdy starożytni Egipcjanie postrzegali go jako symbol nocnego nieba. Od najdawniejszych czasów lapis lazuli był kojarzony z królewskością, siłą i odwagą, mądrością i intelektem, przyjaźnią i prawdą. W tamtych czasach nie był używany tylko jako klejnot, ale był nawet szlifowany, aby stać się cieniem do powiek i eliksirem. Piękny niebieski kamień był jednym z najbardziej cenionych klejnotów w Egipcie. Pochodził z najstarszych kopalń świata i trafiał do kopalń cieszących się dużym prestiżem. Od sarkofagu po napierśnik arcykapłana niewiele klejnotów na świecie osiągnęło status, jaki był w stanie osiągnąć lapis lazuli. W perskim folklorze i na starożytnych wybrzeżach Ameryki Południowej
kamień był uważany za gwiaździste niebo, skurczone w cenny klejnot, być może skrywający już całą wiedzę o wszechświecie. W islamie wybrano go jako obrońcę przed złym okiem i buddyści również zwracali się ku temu kamieniowi, ponieważ jego miękka, uzdrawiająca energia torowała drogę do wewnętrznego spokoju. Nawet gdy wkroczyliśmy w średniowiecze europejskich wybrzeży, lapis lazuli nie stracił swojego słynnego blasku. Katarzyna Wielka zakochała się w bogatych niebieskich odcieniach i kazała ozdobić cały pokój lapisem lazuli. Michał Anioł zmielił go na niebieski proszek pigmentowy, aby uzyskać uderzający odcień błękitu, który do dziś możemy oglądać w kaplicy sykstyńskiej. Wystarczy spojrzeć na lapis lazuli, aby obniżyć ciśnienie krwi. Jego spokojne odcienie przesuwają coś do środka, oczyszczając cię od stóp do głów z delikatnym wdziękiem. To piękny wzmacniacz układu odpornościowego, szczególnie w czasach, gdy czujesz się ospały, przygnębiony lub po prostu nie radzisz sobie z życiem. Depresja, bezsenność i zawroty głowy to schorzenia, w przypadku których lapis lazuli nie waha się pomóc. Jest to kamień, który pomaga zachować równowagę psychiczną i ma fantastyczne działanie i wpływ, jeśli chodzi o utrzymanie nas w pozycji pionowej w życiu fizycznym. Lapis lazuli łagodzi także stany zapalne oraz działa przeciwzapalnie na drogi oddechowe i układ nerwowy. Odblokowuje problemy z gardłem i tarczycą. Jeśli cierpisz na ból gardła, problemy ze strunami głosowymi lub masz dolegliwości narządowe, ten kamień oczyszcza organizm i zapewnia dobry rozwój. Lapis lazuli może również złagodzić migrenę i pomóc w detoksykacji organizmu, ponieważ ma kojącą energię, która może wyeliminować stres. Lapis lazuli jest szeroko stosowany w praktykach metafizycznych i terapiach holistycznych. Sprzyja rozwojowi duchowemu, pobudza zdolności intelektualne i aktywizuje wyższy umysł. Kamień ten służy również do stymulowania intuicji i wzmacnia zdolności psychiczne. Dzięki lapis lazuli możesz komunikować się szczerze i autentycznie ze względu na jego związek z czakrą gardła. Lapis lazuli może również napełnić wodę swoimi właściwościami energetycznymi. Uważa się, że umieszczenie kamienia w wodzie ładuje ciecz dobroczynną energią. Wodę z klejnotów lapis lazuli można spożywać do energetycznych rytuałów oczyszczających. I teraz następuje samo czytanie. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam w kryształowej kuli, był starożytny Egipt. Widziałam Sfinksa, widziałam piramidy, widziałam wszelkiego rodzaju stare budowle ze starożytnego Egiptu. Przesłanie, które otrzymałam, jest takie, że ten materiał, ten kamień jest w jakiś sposób bardzo ważnym elementem konstrukcyjnym lub bardzo ważnym materiałem w rozwoju starożytnego Egiptu. To tak jak kamień węgielny. Pokazało mi, że było tam od początków cywilizacji. Pokazano go także, jakby był zewnętrznym dyskiem twardym, zapamiętującym wszelkiego rodzaju ważne informacje naukowe i rozwojowe. Bez tego materiału nie byłoby starożytnego Egiptu. Pokazuje mi także tutaj tajne komnaty pod Sfinksem, głęboko pod ziemią, z tunelami łączącymi się z innymi komnatami pod innymi dużymi konstrukcjami.
Są takie komnaty, które do dziś nie są otwarte, a które zawierają skarby i niewiarygodne przedmioty. Pokazuje mi to również, że zbliżamy się do czasu, w którym ujawnione zostaną tajemnice kryjące się pod tymi starożytnymi budowlami w Egipcie. Głęboko pod ziemią znajduje się komnata wypełniona niewyobrażalnymi złotymi skarbami. Jest gdzieś pomiędzy Sfinksem a piramidami, ale jest bardzo głęboko pod ziemią. Górna część została jakby wypełniona piaskiem, więc nikt nie byłby w stanie dotrzeć do poziomów poniżej, gdzie znajdują się wielkie skarby. I to nie jest komnata pogrzebowa, w której znajdują się mumie czy zwłoki. Nie, to zupełnie inny rodzaj komnat ze skarbami, niezwiązanych z faraonem czy jakąś ważną osobą. Pokazuje mi to również, że ten materiał lub mieszanka, z której jest wykonany, jest używana w niektórych statkach kosmicznych i że ma to związek z prowadzeniem tego statku kosmicznego, na przykład, że ze zwiększaniem prędkości. Pokazuje mi, zanim te komnaty głęboko pod ziemią zostaną odsłonięte, nad ziemią będą widoczne jakieś dziwne duchy, stwory podobne do duchów, które będą wyglądać jak piękne kobiety ubrane w cienkie niebieskie ubrania welony, unoszące się nad piaskiem. Pokazuje mi to również, że pustynie, szczególnie w Afryce, zakwitną. Pokazuje mi duże oceany pod ziemią, wypełnione słodką wodą, a ta woda znajdzie sposób, żeby wypłynąć na powierzchnię i nawodnić pustynię. Daje mi liczbę 10. Może to być 10 miesięcy, może to być 10 lat. W obrębie liczby 10. Będzie bardzo niewiele miejsc na tej planecie, które będą czystymi i nieurodzajnymi pustyniami, a dzika przyroda i rośliny zyskają nową siłę. To także pokazuje mi, to tak, jakby każdy kryształ, kamień ma swoją własną istotę duchową, której misją jest strzec tej częstotliwości lub strzec tego kamienia. To tak, jakby cała planeta Ziemia składała się z wielu istot razem, tworzących sojusz, by strzec, chronić planetę. Pokazuje mi to również, że zbliża się czas, aby wiele z tych istot zostało aktywowanych i wymazanych lub stało się częścią tych, którzy walczą ze złem, które chce zniszczyć życie na tej planecie. To tak na przykład, jeśli istnieje plan zrzucenia bomby atomowej, te istoty połączone z tą ziemią, z minerałami, połączą się z innymi i zaburzą jakąkolwiek maszynerię, cokolwiek lub ktokolwiek planuje zrzucić tę bombę. To tak, jakby na to nie pozwolili i będą awarie techniczne albo po prostu się jakiś rozpuści. To tak, jakby duchy tej ziemi zostały aktywowane do stoczenia tej ostatecznej bitwy. Pokazuje mi także tutaj tę czarną maź, która została tu przywieziona z innych planet przez gatunki, które nie mają wobec nas dobrych zamiarów. Czarną maź, która została stworzona, aby udusić i wchłonąć całą życiową energię, tylko po to, by sprawić, by urosła większa i stała się jeszcze bardziej głodna. To tak, jakby minerały lub nazwijmy to duchy minerałów znalazły sposób na walkę z tą czarną mazią.
powodując, że się rozpuści i zniknie, kiedy dotknie określonej mieszaniny minerałów, kryształów. Ta czarna maź zamieni się w proszek, a nie będzie mogła się poruszać. Pokazuje mi także błyskawice, dużo błyskawic, błyskawicę, która leci z nieba i dotyka ziemi lub jest odwrócona od ziemi do nieba. Te błyskawice będą bardzo dużymi burzami z piorunami. Nadchodzą i jest to także sposób na walkę z ostatnimi cząstkami zła, które wciąż panują na planecie. A ci, którzy spróbują uciec z planety, te błyskawice będą skoordynowane z wieloma dużymi błyskami naraz, aby zniszczyć statek lub statek, który próbuje uniknąć kary. Pokazuje mi także twarze wielu polityków na wysokich stanowiskach, jakby opadały maski. Jeśli masz ludzką twarz, maska stopi się, odpadnie i pod maską zobaczysz obrzydliwą prawdę. Przepraszam. Nadchodzi zatem wiele objawień. Rozumiem miesiąc marzec. Miesiąc marzec będzie dość wybuchowy i prawdy zostaną zrzucone. Pokazuje mi również, że można znaleźć duże jaskinie. To byłoby jak kryształowe jaskinie. Jaskinie wypełnione wielkimi, wspaniałymi kryształami. Te jaskinie nie będą eksploatowane, wycięte i sprzedane. Będą cenne dla przyszłych pokoleń ze względu na ich piękno. Symbolicznie pokazuje mi tutaj, jak Ziemia, Matka Ziemia, będzie się rozszerzać i wracać. Rozszerzać jak oddychanie, czyli rozszerza się i kurczy. Tylko po to, aby uwolnić się od tych złych łańcuchów, które na nią nałożono. Może to spowodować zalanie 2 dużych rzek. Szybko się podniosą, ale też szybko opadną jak znikąd. Trzęsienia ziemi mogą wystąpić w miejscach, w których normalnie nie występują trzęsienia ziemi. Widzę wielkie trzęsienie ziemi w centrum Afryki i widzę wielkie trzęsienie ziemi jak na północy Europy, ale trzęsienia ziemi będą zdarzać się także na całym świecie. W Ameryce Północnej, na północy Europy jak okrąg. Ten kamień pokazuje mi również, że jest tak wiele ukrytej wiedzy, która naprawdę chce wyjść na jaw, woła, aby wyjść do ludzi i oświecić ich, uczynić ich silniejszymi i mądrzejszymi. Bo nawet jeśli posiadasz wiedzę, a nie jesteś mądry, ta wiedza to nie przyniesie ci żadnej korzyści. Trochę wiedzy z mądrością, połączenie obu, pokazuje mi wiele statków kosmicznych krążących po naszej planecie. Gromadzi się ich coraz więcej i więcej. Prawie wszystkie są zamaskowane, ale po naciśnięciu przycisku to urządzenie maskujące zostanie odblokowane i będziemy mogli je wyraźnie zobaczyć. To duża różnica w porównaniu z planowaną inwazją obcych z Deep State lub prawdziwym wyglądem obcego, a nie inwazją wyglądem. Pokazuje mi duże stworzenia, jak dinozaur lub prehistoryczne, niezwykle duże stworzenie, które będzie, jeśli będzie trochę drżeć i zostanie zakopane pod ziemią. Zostanie wypchnięte do góry, na górę powierzchni, a to stworzenie, którego wiek szacuje się na miliony lat,
wcale nie jest takie stare. To będzie bardzo jasne. Jeśli przypuszcza się, że mamy dinozaura mającego miliony lat, będzie on wyglądał jak dinozaur pod względem wielkości i w ogóle. Prawie tak, jakby był dobrze zachowany, ze skórą i wysuszonym miąższem. Nie będą to miliony lat. To będzie dość szokujące, zwłaszcza dla społeczności naukowej. Jak to wyjaśnić? Wyjaśnione zostaną także mity o Matce i Dzieciątku Bożym, w cudzysłowie. Skąd przybyli i dlaczego? A boski, w cudzysłowie, status rzeczy wygląda na to, że ulegnie zmniejszeniu, kiedy ludziom wyjaśniona zostanie prawdziwa przyczyna mitów. Cywilizacje pod powierzchnią, wielkie, starożytne, ukryte cywilizacje również się ujawnią. Ale to jeszcze nie czas na to. Ludzie wciąż nie są gotowi. Ale to już niedługo. To nie jest tak, że będzie to za 150 lat. To całkiem niedługo. Pokazuje mi bardzo dziwne wydarzenie z Księżycem. Zbliża się. Jakby coś uderzyło w Księżyc. Kawałek Księżyca zniknie. Coś bardzo, bardzo dziwnego z Księżycem. Kiedy to cokolwiek uderzy w Księżyc, wyda metaliczny dźwięk. Nie wygląda więc na to, że Księżyc jest skałą. Jest czymś, co zostało stworzone przez człowieka. Stworzone przez kogoś. Kiedy to się stanie, może być dość przerażająco. Wygląda jak wielka eksplozja na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, poniżej Nowego Jorku, gdzieś tam w dole. Dlaczego i jak? Nie bardzo rozumiem. Widzę tylko eksplozję, ale eksplozja następuje od dołu i od góry, a nie od góry w dół. To jest jak kieszeń pod ziemią, gdzie zgromadziło się mnóstwo zła. Ta eksplozja ma wyeliminować ostatecznie zło w tym obszarze. W tych urządzeniach, które będą używane do uzdrawiania, jak łóżka PET lub inny rodzaj technologii uzdrawiania wibracyjnego, niektóre z nich będą zawierać, niektóre części będą wykonane z lapis lazuli. Pomoże także wniknąć głębiej w tkanki i naprawić to, co wymaga naprawy. Urządzenia lecznicze, takie jak te łóżka, czy coś takiego, możemy to nazwać łóżkami medy.cznymi. Prawdziwa nazwa może być zupełnie inna. Są konkretne miejsca, gdzie są już testowane. Będą one ogólnodostępne. Dostaję teraz 3 do 5 lat lub od 3 do 5 miesięcy. Przedział od 3 do 5. Prawie wszystkie duże firmy farmaceutycznie zbankrutują. Nie będą one potrzebne. Jak ostatnie słowa pokazują mi, przyjdą. Cały ten kamień, ten materiał byłby też częścią jakiegoś narzędzia komunikacji ze zwierzętami, dzięki któremu będziemy mogli komunikować się ze zwierzętami, aby łatwiej wiedzieć, czego chcą, jak się czują, co myślą i tak dalej. Ale mi ciary przeszły teraz. Jakie fajne to jest. W pewnym sensie jak doktor Dolittle, w jaki sposób rozmawiać ze zwierzętami za pomocą tego materiału. I tak jeszcze napomnę, że jak byłam nastolatką, to miałam tą książkę Doktor Dolittle. To jest też ciekawe. To zaraz to skojarzyłam, nie wiem. Później ją pożyczyłam, komuś już nie dostałam. Czytam dalej, przepraszam. I pokazują mi, jak ostatnie słowa, że ci, którzy są czystymi i prawdziwymi gwiazdami, żywymi gwiazdami, naprawdę nie mają się czego obawiać. W
W tym okresie oczyszczenia będą one bezpieczne i chronione. Potem czeka nas cudowna, prawie niewyobrażalna przyszłość. Z technologią, która jest zdrowa, w żaden sposób nieszkodliwa, czysta technologia, czysta pod każdym względem, łatwo dostępna dla każdego. Będziemy mogli podróżować po różnych systemach gwiezdnych dzięki zaawansowanej technologii, gwiezdnym wrotom, tunelom czasoprzestrzennym, czy czymkolwiek to może być. Te podróże, nie zajmą tysięcy lat. Pójdą dość szybko i sojusze z istotami z różnych systemów gwiezdnych, niektórzy wyglądają jak my, inne nie, ale komunikacja międzygwiezdna na najwyższym poziomie. To właśnie widziałam w tej kryształowej kuli z lapis lazuli. I teraz wam jeszcze dodam, bo wyszedł opis wczorajszego dnia. Nagrywamy to oczywiście 1 lutego i zaraz go też zrobiłam i dołączyłam do tego, bo tak fajny, że chcę wam to przekazać. Będę znowu mówiła słowami autorki. I to było czytanie z kryształowej kuli i kart tarota, gdzie one są, wiadomo, tylko rekwizytami, jak powiedziała sama autorka kiedyś. Na temat wszelkich ważnych wydarzeń specjalnych, które mogą mieć miejsce, pamiętajcie, mieć miejsce na całym świecie lub w konkretnym kraju w danym miesiącu, czyli w lutym 2025 roku. UE była obecnie bardzo, bardzo zdenerwowana. To tak, jakby odbyli nadzwyczajne spotkanie dotyczące struktur władzy i przyszłości EU. Taka sytuacja powtórzy się kilka razy w lutym. Widzę dużo pustych krzeseł. Wygląda na to, że 2 kolejne kraje ogłoszą, że chcą opuścić UE. Cała organizacja ta nie przetrwa tak długo. Na koniec rozpadnie się i rozpuści, a stanie się bardziej każdym krajem dla siebie, z dobrymi możliwościami handlowymi z innymi krajami. I to właśnie powiedział pan T. Teraz tak kojarzę z tych wiadomości, co mam, że on nie chce mieć nic wspólnego z tą organizacją, tylko z każdym pojedynczym krajem. Tak mi się to skojarzyło. Prawdopodobnie bardzo trudno przewidzieć czas, ale wygląda na to, że pod koniec lutego lub na początku marca oficjalnie wyjdą na jaw bardzo brudne tajemnice dotyczące polityków wysokich stanowisk w Europie. Zareagują na to obywatele różnych krajów. Mogą wystąpić jakieś duże manifestacje lub będzie słychać bardzo wściekłe głosy. Widzę aktywację wulkanu w Europie. Nie będzie to wielka erupcja, ale będzie to zmartwienie wielu ludzi, ponieważ widzę lawę i dym wydobywający się z tego wulkanu. Nad kilkoma dużymi miastami europejskimi będzie miała miejsce aktywność dronów. Można to nazwać dronami. To nie jest ten sam typ dronów, jaki widzieliśmy w USA. To inny rodzaj dronów. Przypominają raczej niezidentyfikowane drony. Nazwę je dronami, ale bardziej przypominają UFO. Zobaczy je wiele osób, a w mediach społecznościowych pojawi się wiele postów, w których obywatele będą chcieli uzyskać wyjaśnienia, czym one są. Wygląda na to, że tak zwany premier Kanady Trudeau zapadnie na jakąś dziwną chorobę. Może to nastąpić w lutym lub na początku marca. Znikąd on bardzo, bardzo zachoruje. Widzę, jak pan T i prezydent z kraju na R ściskają sobie dłonie. Wygląda na uzgodnienie warunków zakończenia W lub konfliktu w kraju na U.
W lutym wyjdą bardzo nieprzyzwoite rzeczy na temat byłego prezydenta tak zwanego z USA. Może to prowadzić do niektórych odwołań. Porozmawiajmy o odwołaniu ułaskawień wielu przestępców, których udzielił były tak zwany prezydent. Wygląda na to, że premier Wielkiej Brytanii złoży rezygnację ze stanowiska w lutym. Jeśli nie w lutym, to będzie w marcu. To bardzo, bardzo zamknie się w terminie luty-marzec. Może się zdarzyć, że w pewnym okresie w Wielkiej Brytanii nie będzie żadnego ważnego rządu. Wiele przemilczanych prawd dotychczas dotyczących konfliktu w kraju na U zostanie ujawnionych także w lutym. Mogą też być niepokoje społeczne w Republice Południowej Afryki. Widzę protesty, dużo niezgody z obecnym rządem. To będzie jak fala, która przetoczy się przez ziemię, podczas której wiele zepsucia zostanie ujawnione w kraju za krajem. Czyli taka fala pójdzie i z kraju za krajem będzie wszystko ujawnione. Przywódca Izraela zostanie oskarżony o pewne jest dziś, no właśnie, i tu są kropeczki, jest dzisiaj bardzo uparty, zostanie oskarżony kilka bardzo, bardzo poważnych przestępstw, o kilka, bo widzę go bladego jak śnieg, papier prawie szarawy. Naprawdę bardzo przestraszony, kiedy wychodzi na jaw prawda za prawdą. Niektóre duże, bardzo, bardzo duże i poważne informacje dotyczące BIG, FA, MA i wszelkiego rodzaju terapii, szczególnie tej ostatniej, zaczną pojawiać się w lutym. Ludzie, nie wszyscy, ale wielu, będą zszokowani, kiedy usłyszą, co naprawdę się działo i dlaczego narzucono ludziom takie leczenie. Myślę, że będę musiała to powiedzieć. Widzę, słyszę jakiś dziwny dźwięk lub jakiś wysoki dźwięk. Można go będzie usłyszeć w wielu krajach na naszej planecie. Może się zdarzyć, że niektórzy ludzie to usłyszą, ale przeważnie psy to usłyszą, bo w każdym kraju słyszę wycie psów. Jakby w tym samym czasie są pod wielkim wpływem tego dźwięku. Nie widzę źródła dźwięku. Może to być swego rodzaju test, ale ponieważ jest on na całej planecie, to tak jakby nie pochodziło z planety Ziemia lub było zrobione przez kogoś spoza planety Ziemia. Słyszę Jowisza. To tak, jakby Jowisz z jakiegoś powodu się pojawił. Mogą to być dziwne aktywności na Jowiszu lub o planecie Jowisz będzie się dużo mówiło. Kryształowa kula pokazuje mi również, że królowa upadnie. To znaczy królowa, kobieta na bardzo wysokim stanowisku. W niektórych krajach europejskich, gdzie są królowe, zrezygnuje lub zostanie zmuszona do ustąpienia. Widzę pana T. podróżującego z kraju do kraju, ze stanu do stanu, rozmawiającego tu, rozmawiającego tam, ściskającego dłonie i naprawdę ciężko pracującego. Jak na mężczyznę w jego wieku, nie wiem skąd bierze tą energię. Obietnica dana, obietnica dotrzymana. Będą pewne problemy z członkami gangów i kartelami, ludźmi, którzy są wielkimi przestępcami, którzy nie chcą opuścić USA. Może dojść do strzelanin, a w wielu miejscach nawet ale zostanie posprzątane. Wygląda na to, że dużo będzie się mówiło także o manipulacji pogodą
i że niektóre duże stacje lub maszyny kontrolujące pogodę zostaną zatrzymane lub zniszczone. Może to oznaczać, że pogoda może ulec bardzo szybko zmianom, zanim wszystko się unormuje. Wygląda na to, że Robert Kennedy zajmie swoje miejsce i w lutym będzie wiele dyskusji na temat zdrowia. Wielkiej macji i diet oraz innych rzeczy, jak poprawić zdrowie i tego, co zostało potajemnie dodane do naszej żywności, wody, powietrza, ubrań, środowiska i tym podobnie. Nie sądzę, że myślnik to całkowicie zniknie w lutym, ale będzie wiele dyskusji na temat tej organizacji i jej roli w świecie. Nie zdziwiłoby mnie to, że w lutym będzie głośno. Dużo mówi się o wyjściu USA z tej organizacji, a jeśli ktoś będzie chciał to mieć, będzie musiał sam za to zapłacić. Będzie też dużo mówiło się o więzieniach, na wodzie, co oznacza, że mogą istnieć jakieś duże statki wycieczkowe, które będą, a w każdym razie duże statki, które zostaną przekształcone w więzienia na wodzie. A protestów mogłoby być wiele, ale przeciwko drapieżnikom na maluchach będą protestować głównie ci, którzy nie są temu przeciwni. A może sami to zrobią? Jakiś duży meteoryt. Będzie widać coś wchodzącego w atmosferę ziemską. Będzie bardzo duży, bardzo jasny i będzie straszyć dużo ludzi. Ale to nie będą kosmici, to będzie meteoryt. Kiedy będzie przelatywał, będzie to widać w wielu krajach. Słyszę, czwartek do zapamiętania, w cudzysłowie. Czwartek w lutym wydarzy się coś naprawdę wielkiego. Widzę to pozytywnie i pozytywna energia. Czwartek, warty zapamiętania. Czwartek wydarzy się coś, co uszczęśliwi ludzi. Będzie o tym głośno przez wiele lat. Duże zmiany w wielu obszarach. Wiele będzie się mówiło o spotkaniu światowych przywódców, aby rozwiązać kwestię zadłużenia. To tak, jakby wszystkie kraje miały wobec kogoś dług z dużą ilością pieniędzy. Kim jest ten ktoś? To tak, jakby anulowali wszystkie długi wszystkich krajów na świecie, albo rozmawiali o tym, jak to zrobić, jak reset. Każdy kraj jest wolny od długów. Teraz możemy zacząć budować lepszy świat. Nie twierdzę, że stanie się to w lutym, ale może to być początkiem tego już w lutym. Będzie o tym mowa lub odbędą się spotkania w tej sprawie. Wygląda na to, że przywódca z kraju na U zacznie znikać w lutym. To tak, jakby go nie było. Nie było go widać. Coś mu się stanie. Wyjdą na jaw bardzo niewygodne prawdy i nie będzie miał gdzie się ukryć. Teraz kart. Będzie dużo akcji. Będzie zaangażowanych wiele osób w wielu krajach. Będzie zaangażowane wojsko. Pójdą za wężem, za złymi i którzy popełnili wiele przestępstw, którzy byli wężami dźgającymi w plecy, trującymi, są w tej chwili niezwykle zaniepokojeni, ponieważ wiedzą, że są śledzeni i zostaną złapani. W lutym wiele węży zostanie złapanych i ściętych. Ludzie na wysokich stanowiskach, mężczyzna, kobieta, w lutym zostaną zaangażowani w wyśledzenie tych węży. Wielu z nich, królów i królowe, nie chce dużych wypłat,
Za niewielkie pieniądze zrobią wszystko. Pierwsza dama w Stanach Zjednoczonych, o jej roli nie mówi się zbyt wiele. Wykona także bardzo ważną pracę. O tym będzie mowa także w lutym. Będzie dużo mówienia o najmłodszych, co zrobiono z nimi. Co myślnik, karze i medycy, wielka Macja i tak dalej, zrobili z dziećmi, które jeszcze się nie narodziły, ale także z noworodkami. Nadchodzą wielkie rewelacje. Nie jestem na 100% pewna, czy stanie się to w lutym, ale może zacznie się nad tym pracować. Jak ujawnić te okropne rzeczy, które się działy? Zmieni się przepływ informacji. Nie będziemy wpychani w określone narracje. Wiele z nich będzie dotyczyło różnych rodzajów terapii i tego, co działo się w tajemnicy, jakie eksperymenty, do jakich okropnych rzeczy nas wykorzystywano, do czego wykorzystywana była rasa ludzka. Mimo to będzie to całkiem niezły miesiąc. Ludzie muszą poznać prawdę. Nie możemy już żyć w kłamstwach. Wiele rewelacji, kim są węże, kim nie są. Dużo wyznań. Zdradzą się nawzajem te węże. To będzie całkiem ciekawy miesiąc, luty. W lutym mamy do czynienia z bardzo dobrymi wiadomościami. To dotyczy finansów, gospodarki, wzrostu gospodarki lub podziału bogactwa pomiędzy ludźmi. Nie zostanie to dobrze przyjęte przez tych, którzy mieszkają w dużych zamkach. Nie spodoba im się podział bogactwa, żeby ludziom żyło się lepiej. Chcą wszystkiego dla siebie. Naprawdę jesteśmy na początku nowych przygód, w cudzysłowie, pozytywnych zmian na lepsze dla ludzkości. Rzecz po rzeczy zostanie ujawniona w lutym. Nie jest tak, że w lutym wszystko będzie dobrze, ale z pewnością wygląda na to, że będzie to początek wielu bardzo dobrych wiadomości dla ludzkości. Ludzie z całego świata, szczególnie tak zwana, w cudzysłowie, elita, globaliści czy wielkie korporacje, które chcą wszystko kontrolować, będą naprawdę niepewni, będą naprawdę przestraszeni, ponieważ wkraczamy w erę, w której ludzie odzyskują władzę. Wielkie korporacje rozwiążą się lub w jakiś sposób nie będą w stanie kontrolować tak wielu krajów na całym świecie, jak robią to dzisiaj. I z tym akcentem zostawiam was wszystkich, przemyślcie to sobie. Myślałam, że to jest takie, widziałam pozytywne i chciałam to przekazać, więc to jeszcze spisałam szybko. Żeby ludzie odzyskali nadzieję na lepsze jutro. Dokładnie. No, tak. Nie. Więc dzisiaj się już luty zaczął, jest pierwszy dzień. Tak. Obserwujmy i wyciągajmy wnioski sami. Idzie lód, ciepłe buty. Tak. Zależy jak będzie. Tak się od razu zaczęło. Czekaj, nawet jeszcze było 13 stopni chyba tutaj. No. Ale widzisz jak to jest wszystko regulowane, to co? No, dzisiaj tylko 2, już nawet śnieg momentami pruszy, tak leciutko u nas. No tu też był grad, taki lekki i śnieg, troszeczkę, ale przez moment, nie? A teraz już mrozi. Także jedziemy tą kolejką górską, zapnijcie pasy, zobaczymy jak będzie i trzymajmy się. Przede wszystkim siebie. Trzymajmy się. Trzymaj mnie. Zapnij pasy mamie, żeby ze stołka nie wyleciała. Muszę iść po nie, wiesz? Ja tam w spodniach. Pasem przypnę.
Dobrze, Co na tym odepna? Także kreujmy dobro, żyjmy w miłości, pomagajmy sobie, jednoczmy się. Kochamy Was. to Pa, dzięki pa. za obejrzenie, dziękuję wam. Dzięki Wam. Także zdróweczka wam życzę, trzymajcie się, hej, Pa, pa. Hej. pa.